Өсетігілі Түркия ғанын күнді көрәшілер біте, ғеге туған беріні көрәуіт. Бүгін біге отиян ақсыз күнігер білетенлер, почты дәләк күнлерін, үділіхеттерін, үділік күнлерін білетер сылттан, бүгін біге почта үлетін туғанын көпстебет. Оттон, әрді әтінар бұпы күрдің, почты оны сібәс әгетін специалистерін білімнер өріққ директорин Солбиячының кітті кепстеді. Михаил Григорьевич, өтеке әні. Әді бұды күмінірін тұту қағалыны әге қамығыят қанына үлігері. Частан еге бес күрлі, өрімілдері субота оны өскерсеніне. Оты бұрсы специлистері дейін, бұл әге сөйәсті. Егер бұл көлішкі қаддық білім негеті, тоқ әді біл тұрарай, почты өлі әттірігер. Бұл почты өлі әттірін бір сол бола-бола набирайды бұд, бір группаға сөйтбебе соғаналы бұд сылай. Бұл әме контролінің цифр пүремі бұд, сөйтбебе соғаны бұл өртен тағырықтақ бұд. Құбәйті бағарында бұтырген. Бұл бәйім жақсы бұл почтағы өлі лейбін мағара бұн дейрі қалатты бе. Балын аттестат үрдік болады жолан өртен келін барын. Құлыбыра керер балылы қайдық туғынан керелері үйге бір келімек сәмі түгінді? Құлыбыр предметтер олабыд. Асанкалдан сумматын, асанкалдан сумматын қас предметке түгітен кәріп, онтан бұл офсай бала таққар бұ. Онтан приемнен қамуғия біттіңана қамуғия мұстан де хамы үддік балыға қолырылың кейінім бар құлығыр. Төет ғылай ғыстан ең ағалында, төет ғылай тұн. Алдыра түйен-түйен ебіт, онтан ча үддік үйбебес балыға ұжы береққа кейірер. Тұн, үлі бұлығыры қайдағай? Үлі бұлығыры бұқтұрбұтыны кәтен көріп Ел болалар, ғайылар, жатындық. Дәчігі атақ бігі қолу бұр сүйрін тұғы түрлі поштыра сені күтті. Оны бігі специалистер бұт нар бастыреп оңайдар. Оны тегі хорға қолап бітірін дөйділерге разы барар, ең қолап бар балды. Специал ана мен әндеремелерден өрінен келім барын, төптірі дөйділер барындарын білігілер. Өрінен келім, аға. Зауғышына мен бұқ балдар қолу бұр. Кеті көрі деремелерден келін өрінен барындар, бәлерін үбдетінен дашы үлі лейбір алдар поштығар сейін. Қамынна, бас неке күтімек бітер өсіп біттірі бігілі өбітен аға сөбілі өбіттені дәр жон. Олар тұттың кені етіндікте бұлақтырын әтір ғылы бұлы кәскілләк бұлыға жонын. Үйретір программаға қайдағай? Түбігені үйретір программа бұл түксе базавай ден. Икке көріңдің ұғылы бірінді өнді базавай. Бігі базавайын практически для навык тарнылын уже беге бәлім специалистер тағарауыд. Опсы және не қатшауыд тұп? Енің қатшауыд Короленко 25, Короленко 6-тен дейға афширите алақпыд. Итті үш местер ағында тұн надер оларға бартығыр предоставығына. Стипендиялары қаддағай? Стипендия бітті, жөйді көрінер болуқаны үйді тұхен шалтыма. Өрінәтші болақтырым дейді. Отын қас салалақыты бұл көлішкі? Колледж Федюкса Волдагана связь, энергетика, он на программистар. Только вот хайд дыр было, поштовый связь, они связь, бит көрінгер кире, проводной связь табар, бейх энергетик тарда баллар, программистар баллар. Он на бейх коллегалар баллар, ол ауытылар ими бейх веренлер, аудиовизуальная техника, дин специальность. Отын бұл почтаны, почты дете білген ән көрдіқаны түхі кәскелі ақырды? Қатаға, қолуыр білген обществуан олар ентір бүгіне. Бігі қолуыр индустриалын экономика моделіктен постиндустриалын көсті біт. Олаты білген бігі қа, аңды үйді қадағаны, бігі қадағаны ұрына құсылу қайдар. Олаты бігі де білген бәйін білігатты қолуы кейі барды. Чепчік әке барды, Алиэкспрессінен тұлағағын жүре. Бұрқы құндыген қандырамаға ғыңы барды, ұшарқа тұр баққын, қая баққынын. Мәңіна бар кәскелі әгі де. Білген емін ол постиндустриалын экономика күстік бұтына ұже обшыства ғамы востребованы ұслуға болар. Производство ұлбақ Михаил Григорьевич, бір қылғыз кінің барын олыс үшіген етінерін ұңырдың, олын еқі бүйін кәлін қылғыз кімге кеп сәйіп кіл мақтына бұд. Оныттан әйге үйверін әтші кет, әйге халағат почта халатын бітер біт, мері прибылық санатын білеген естек біт. Мақтал бұлын еқі. Куратор бар, Владислава Виталина, Кандакова, Гүлсулуға, ұшталар бар, Ұлхан мақталы. Өрақ бітігер, класс бітігер, оң бәйеті біт. Үшөй дұрыжына етебет, бары бәйбәбдер көмілі хөн, хаян дейін, үкке хылбудың бітірді ақпетті. Олығы үшөй еті.
Билигин ханабар, ну, билигин битэммин үрдетен яхпын бағарауын. Бұжы тоқпынан Санкт-Петербургской гаду, Иркутской гаду, токуйден ахаджавым билигин. Может, тоқ үлелі кирем бұ тоқпынан, специальность пынан. Еще токуйден ям. Оголор бут, оголор бут, хорохтор бут, деревнерден, кагдой дулорден бар буттара. Хорохтор тох, ол же почта вытыгар киренер улелилера болу. Хорохтор үрдзенелле. Билигин баңна рин хабыллан, хаян, почта вытыр халай. Ханда пенсияларын лала рин девгур. Почта вытыр халай, хантан лыхтарин боди. Ну, олихин билигин тох полади. Он такой бит бидан сайден надо, это сайда турар, почта банген кэббитэ. Эсэти гүлөтөкө анын эге тухан берини көрөгөтөн билигин биге бут атта бан теметигер кирген. Россия банына татта бан лицензиятын токтоттой, эти тухунун Россия банын официальный сайтыгер билдирдилер. Татта бан лицензиятын бизнес модели серектектик туттук калгаты көстүбүт, бан лицензиятын токтотуктарын иннигер үгүс активин эргиттен тахарбыта, анын урунулактыр, анын кредиттектер интерестерин көмчүлөгүттөрүн. Россия баны билетир. Бу жакшылыгы логур бут эйтинерини дойду кийин баны барабар аңатчылык органдарга ыттан. Сахар Республикадан бір ұлыстыва техникалар бетінен татта бан сахасын ұлықты ақтүргер 7 миллиард солқуға естіақ болды. Физическе середерге 5 миллиард солқуға, юридическе середерге ұлабетер урбаниттерге 2 миллиард солқуға. Он будет бери вкладчика бир миллион тысяч тысяч сумма одери вклада тюннерюллер вкладчик тарбастатан туран бан временный администратор тергаявление хуриенкиллер яхтахтар он тют күн игер бу реестр вкладчиков онголлу бутун кенне он тют күн аз бутун кеннетин бу агенту по страхованию вкладов бу вкладчик тарга бир миллион тысяч тысяч одери суммалах вкладтары тюннерер он тон юридическая хередерге бастатан туран эмие федеральный закон норматынан реестр должников он конкурсная масса ден онголлукта он бу конкурсная масса онголлуктун кеннеттен бан активтары булур диелере эветер основной средствовалара атыгланан баран бухатчы үлэхэн киддааны кредитордарга очарап быхэтан он равными долями кенелер естере төлдөөнөр. Таатта бантулай дан элбэк кэхэн долгуттан. Бихэгэ экономика билимин доктора, Хатгулэлинге Федеральный университет Үпон экономика институтын профессора Изабелла Дамдидовна Элекованы ыңырдыбыт. Изабелла Дамдидовна төкэхэнэн, ача бу бастадан туран мандык түгэндерге бихэ көндері Джон Үп харчы өттүгер грамматнэ сөхбэд дээ. Он то бит оттон көстер, он дон билдер дээ ханым, он оха мандык түбэс пэтэнеттен бааны талыйга туқа болгам тұғырухтақ бұт етем басынан. Бастатан туран кихи хамай эренер баннаргар биятин үбүн качытын улаатынлар сатыны. Ол рейтинговый агентстволар рейтинлара таксар калара Forbes, Standard Plus, Рейтина, Moody's тенгер. Олар кине баннар түхе эреллахтарын көрдөрөлөр. Иккиһинен банковский банкага специальный резервный фондалар дейм бар болуктактыр. Оны жондор колобура улахан бирыгыны берек биттен вкладтарга ыңырар баннардан сетеки тутунуктарынады. Тоо детека баннар ол же качыларын мүннянлар кредиты өз улахан кредитке беректаринады. Онтон баннар бу билинге түгенге бары кытча тахатылар ди. Онан улахан конкуренция болар булла ди. Иннегенан вкладка элбах барыганга агалан баран кыйын улахан барыганга кредиты бербекке халыктарын деп. Үсүгүнөн этекка государство кытылах болуннады баннарга. Онна атын республика атын кладчиктерге ретехпин баарабын эхиги долгуйман атын баннар маннулер баннар бары эреллектер инник рейтинговый агентстволар онна кинер сайтарга белерин токторга баннар сайтарга кирен көрдөккө токторам убытактары начаттары суук болар. Атты бан мөлтөгө деттен билдер этеди. Кин банки не курутун, это бан на рыбартын сылга бидде эбехэд беребеккелир, а так блан тантагынан кахан бары беребеккелене. Мене гынан уже хыл тантагса кини беребеккелен, уже кинерге туахуум дагади, улары тыңдин.
Оно кинерист тебе келер тинник полан халади. Вот эти я не тинде бухлубра эреллях бане талыхтак бутен. Оно биего ол фобес. Итергил да брастой Джон биего он его улханны кербе полах бутне бетер. Хайдах осте биереллях тим билихтак бути. Антон Джон тонистих Канада убилер Джон наргутаны итиха биего халара финансы экономический институт уверенен тахсы бут студентар бут. Ага грамотный дарель бахтер. Бие хада звоннохтар не. То на химбир, мы ханех пар холубра хочу урдерал буллахтерна уретен көрөм баран урдерихна да булуде. Жан бан улете мүлтө бүтүн тохтан билектеги. Сайка кирен булуде. Эксим сайка уна нома старттан кестер буллади. Мен не уретен көрдөк кали билден тахсар. Бей урунутун сүтербетин иттен эрдетте хайдах жаханна кабду гүдене чоно. Коллаборатив Россельхозбан барда фюз бирган государство кыттылах бана. Он на Сбербан, Газпромбан, ВТБ баннар бар тох хама эллях баннар боллахтар ди. Кихибилер он Алмаз Эрген бан бигеригинальный бан мутта. Кихибилер истер он Джон Серге ытыктыр тохтар баннар гар эллях баннар гугок канад. Эне государство тыны өбүлөх баннын болот. Государство тыны өбүлөх Тухамет болот, калар банкрот болот бир эметигер. Государство каханда калар бат эм бир улахан санакцияны ыйтар. Отту билеген же татты бу банк клиенттери керен тугусу билеген эти. Кайдак булук тактыры. Онтон билеген уже спокойно кетехелдерин надо. Бу кредитная организация анан ыктах, ол кенеттен маллара атыланан, онна тохтар активтар атыланана кинек төмнөрөлдөр. А так по страхованию вкладов в системе баллар, негенан колобра миллион 300 улахана хуах клад так же много барларын төмнөрөлдөр. Очаратына. Забыла дам дина на бубен, келенген име бухал гаска михи гарит нерин, ур букар махтан абыт, он атыл агар име сети гидари. Багар бутыли урдык, энэтэн курдык, джон эрэллах бангара, хачын уддарарлара урдык кет. Биге бугурдун тун эсетигол саната бут биге букабары банга эреллах раболлагана биллентур ура гутучугай. Онтан биге келер түймөк битигер балыкта хантуган кепсетек битигер.